Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Bungsu Motovlog. Untuk tips hari ini saya mau ngasih tahu cara mengatur indikator kilometer pergantian oli. Untuk langkah pertama kita nyalakan motornya. Setelah motornya nyala, kita tinggal tekan tombol ADJ selama 2 detik atau sampai semuanya berkedip. Setelah posisi ini, kita cara menaikkan dan menurunkannya, kita bisa menekan tombol ADJ untuk menaikkan, dan untuk menurunkan kita bisa tekan tombol sel. Minimal kita ganti oli untuk pertama kalinya ganti oli disaranin untuk 1000 km, dan maksimal ini kita ganti oli berada di 4000 km. Untuk saya sih biasa ganti oli di kilometer 2500, udah cukup gitu. Dan kalau kalian yang sultan ya mungkin di 500 km kalian udah ganti oli gitu. Ya mungkin itu tips dari saya. Dan untuk cara nge-save nya kita bisa tekan tombol sel dan ADJ secara bersamaan. Mungkin sekian dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan jika kalian suka dengan video ini, kalian bisa like dan subscribe video ini. Terima kasih telah menonton video